Sige daw, mauna na ito. Maon hilaw nga isda para la patunayan nga diri apektado an isda han red tide. Grabe gad. Tapusa niyo an video. Hello, guys. Aray, ha? Adi, nasiring ko nira nga isda kuno may red tide. Papatunayan ta adi nga parag-isda, paraglabas nga papakita talaga nga waray red tide it isda. Kakan-o pa naging api an red tide an isda? Adi, sige daw, kauna na ito. Yan, ha. Katunayan ito, napakita niya nga talaga nga waray red tide. Ito, hilaw ito, ha. Mga idol, hilaw ito. Ginpakita gud niya nga talaga nga waray red tide it isda. Kay usa gihapon niya paraglabas hiya, taga ha may Calbiga. Calbiga. Apelyido, Jeric. Apelyido, Jeric. Adi, amo ito. Kasakit pagkinitaon na bagan para la mapatunayan mo, para la may makumbinsi nga mga tawo is kailangan mo ini himuon nga grabe. Sanglit ha mga nagpo-post, ha mga naghihimo mga videos, mga content creator kuno, mga influencer kuno, danay paghirot anay kita han mga aton ginyayakan kasi diri kita maaram nga may-ada ngay-an maapektuhan nga mga negosyo, mga tawo nga tungod han aton mga yakan. So, beware la. Ginpakita niya nga talaga nga it isda waray red tide. Kay adi, ginkaon gud niya, ginkaon niya, oh. Ginkaon. Oh, di na pa may tinai. Adi ako, guys, testigos. Okay. Waray talaga. Adi, ha, ginpatunayan talaga han paraglabas nga an isda waray red tide. Oh. Oh. Adi, adi pa, oh. Katunayan nga waray red tide isda. Adi, ginpakita niya, kumaon niya. Grabe. Oh. Adi gud man, ha. Sakto gud man niya. Kay niya, iba't iba nga klase ng isda pa gud taga-Calbiga. Oh. Ginpakita niya nga kasi gintatanan naman kasi nira before kasi is ginkuan la nira hawol-hawol. Yana, tanan na, may mga nakikita na ako nga post nga pagsira. Okay man la an pag-advise, like, paghirot kamo anay, sugad, pero didi amo nahiabong, grabe an mga karadamo han mga naglilibot hin isda. Okay? An mga napapalit la, usually, an mga didi, an mga puro pamangti, napapalit an mga isda nga dagko. Pero an iba nga mga kuan, mga dayo, as in, kinugurian talaga ra pagbaligya. I hope na iton matapos ini nga kahadlok. Okay, nga about ha isda kasi diri talaga api an isda han red tide. Not unless mag-declare an, di ba, an BFAR, fisheries, nga magyakan nga ayaw kamo pagkaon, that's the time siguro nga iwasan ta ito. As long as waray mga declaration, waray mga post. So, an mga, I think, diri ito sisiring nga diri kamatuoran, ha. Ito, kita-kita ito, mga idol, ha. Okay gad maghirot, pero okay, sige. Dapat kay waray napalit nira isda. Han mga kay nahadlok kay siyempre may red tide kuno. Pero yana, ginpakita niya. So, iton, ayaw gud kamo pagtuod han mga kuno-kuno la, and the moment na may-ada na mga kuan talaga, mga post an mga agency, BFAR, fisheries. Okay, an yana, an akon may nakita ako nga post about red tide, and diri ko kabisado an tanan nga lugar nga may-ada. So, ito, like I said, tuod la kamo han mga post han mga agency nga nakatin hito nga issue. Okay? Munisipyo, BFAR, fisheries, asya la po an iyo tuora.